هذا البرنامج برعاية مروة. من الجزائر البيضاء مشتركات من مختلف الأعمار ومن مختلف ولايات الجزائر des accros du shopping يجوا يشاركوا في ميس شوبينج باش تختار كل وحدة فيهم لا توني اللي تليق بها واللي لازم تكون في الموضوع لو تيم اللي تحاسبهم المختصة في الموضة والمكياج ياسمين تقترح تحدي للمشاركات ان شوبينج بمبلغ محدد قيمته 20,000 دينار في ساعتين فقط باش تختار لو لوك بارفي وتكون في لو تيم تاع عددنا لهذا الأسبوع. ألبسة وأحذية وأكسسوارات وكذلك التسريحة والمكياج لازم يكون في لو تيم لتخيروا ياسمين. المشاركات جالسات في الشوروم وكل وحدة تنتقد أختها حتى يوصل دورها. وياسمين مباشرة من مكتبها النقد راح يكون بالتدقيق وكل وحدة تدي حقها. فوالا عرفتها ياسمين ديريكت في الغوز مانيفيك. 20,000 دينار في الجيب، عندك ساعتين في يدك باش تكوني على هوتور دو تيم اللي خيرته لكم ياسمين. لازم تكوني خفيفة ستيلي باش بوركوا با تكوني هي نوتر ميس شوبينغ دو لا سيمين. دونك ميس شوبينغ تاع السمانة هي مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في ميس شوبينغ. لو تيم تاع هذا الاسبوع اتر ستيلي بور ان ويكاند. البارح نوتر بروميير كانديدات قمر ما خيرتش دو بيل بياس على حساب ياسمين، مي كومام كانوا عندها دو بون نوت من عند البنات. سونيا عطات لها 8 نقاط، تنهينان عطات لها 7 نقاط، اي اونفان 6 نقاط من عند سابرينا. واليوم راح يكون دور سونيا اللي بوركوا با راح تسيي تكون نوتر ميس شوبينغ تاع هذا الاسبوع. حد سعيد سونيا. Je m'appelle Sonia, j'ai 25 ans, je suis étudiante en littérature française. Mon style vestimentaire, Anna, je suis décontractée. Le week-end, c'est pareil, ça change pas trop, à part les occasions. Le thème de Yasmine pour la semaine, stylé et décontracté pour un week-end, il me correspond parfaitement. Après, j'espère que les articles qui correspondent au thème, le magasin l'eau, et pourquoi pas être la gagnante. سالي سونيا ومرحبا بك معنا في ميس شوبينغ. باكو جيسبر كو تلقاي لي بيس اللي حبتهم وتكوني في التام وان شاء الله بوركوا با تكوني هي ميس شوبينغ. بون كوراج. سونيا واش رايك في لو تيم تاع هذا الاسبوع؟ صعيب ولا سهل؟ Alors le thème اللي خيرته لنا ياسمين pour cette semaine, stylé et décontracté pour le week-end. أنا والمني personnellement عجبني parce que c'est un mode, c'est un style vestimentaire اللي نلبسو بزاف vu que je suis étudiante, du coup la fac, je suis plus décontractée qu'autre chose. Et pour le week-end, c'est presque la même chose, kiff kiff. J'aime bien être à l'aise, خفيفة. Du coup voilà. هادو اللي يقولوا بزاف نخافهم يا 20,000 دينار نورمالمون وحده مهنيه كيما انت يكفوها. Alors pour le budget à 20 000 dinars, par rapport le thème, Anna, je trouve que je pourrais trouver une tenue complète à ce prix. Je pense que نقدر نصرف 20 000 دينار في une tenue complète, تكفيني largement. وزود شويه يكفوك؟ Alors par rapport aux 2 heures de temps, هذا هو le challenge تاعي, هذا هو le défi اللي je vais me lancer ليا أنا parce que 2 heures de temps, ça va être vraiment très court parce que Anna, généralement je fais mon shopping une journée à 2 jours. Je suis plutôt difficile faire les choix تاع les vêtements et tout. Donc j'espère que راح يكفيني الوقت. Le thème de la semaine, être stylé en un week-end, apparemment يخرج على notre deuxième candidate Sonia. هيا داك البولو زيقا لا حطي سونيا حطي. شبيك سيدي قوي وجبت لي الدوخة.
سونيا لازم تخيري لي بون بياس ما تنسايش. ايه راهي معولة سونيا، صباط خفيف ومن بعد تبان. ما تنسايش سونيا عندك غير زوج سوايع في يدك. وقتها لا كابين ديسياج باش نروحو نشوفو لا بروميير توني. Maintenant, passons à l'essayage. Première tenue pour Sonia. Alors, j'ai choisi un blouson en semi-cuir, en cuir, on va dire, en sky, avec le col en laine, que j'adore, c'est mon coup de cœur. Avec le petit détail à la ceinture, il y a deux petits bizarres. Après, j'ai pris le haut, qui est super sympa, marin. البنات واش رايكم في لا بروميير توني؟ pour la veste بانت لي لو كان دات وحده بلو تكون شويه خفيفه باسكو هادي شويه pour un week-end شويه. La veste شابه لا veste مي ما خرجتش مع داك لو بونطالون. جو بريفير لو كان دارت بونطالون عريض شويه ماشي بزاف مفصل، ما عجبنيش بزاف. ما عجبتنيش لا توني بزاف. لا فيست ما عجبتنيش بزاف. البول ماشي كاع شباب، سامبل بزاف. Alors Yasmine. Première tenue. Alors, la veste j'aime bien. Franchement, la veste, elles sont assez tendance à de la antanik hadou. Bon, c'est des basiques, hein, existaient au Bkri. Mais donc, ils diront plus longues, plus courtes, parce que normalement, quand ils jouent juste mal les hanches. Donc, il y a les versions courtes et les versions longues qui sont très tendances, je suis à droite. Donc, elle dit oui, bombardier court, Agda, c'est pas mal. C'est pas mal, c'est une belle pièce, mleha. Pour le week-end, en plus, c'est juste très très bien. Donc, la veste, good, j'aime bien, validé. On va de chander. Une marinière, Tanik, très belle pièce, kif basique. C'est une belle pièce à avoir dans le khadana. Intemporel, c'est joli. Les Tanik, c'est une belle pièce pour les week-ends. Juice. Plus j'aime bien les hauts. De la forme. Aileen, simple et bien. En plus, je n'ai pas. Le jean en taille haute, que je trouve plutôt sympa aussi. Décontracté, en bleu clair. واش رايكم في الجين؟ Le pantalon il est bien, ça passe pour un week-end. بونطالون ما عجبنيش بزاف مفصل، اون بليس ما عجبنيش. لو جين تاني بزاف سامبل، بزاف مزير عليها. Alors, le jean à taille haute, تخرج عليك bien. J'aime bien, la taille haute, c'est tendance en plus en ce moment. Le problème, c'est la petite culotte de cheval اللي عندك. Donc ça dépend. إذا تاسوميها ما عندكش مشكل معها. C'est pas grave, هذيك هي. Mais إذا ما تاسوميهاش ولا تديرونجيك شوية, il vaut mieux prendre d'autres formes في les pantalons. لازم من التحت يكونوا un tout petit peu plus larges باش ça équilibre شغل visuellement من الفوق للتحت، من les hanches للتحت. ولا prendre d'autres formes de pantalons من غير slim, droit ولا carotte ولا رايحين droit ou des matériaux un peu fluides هكا. C'est les formes qui jouent bien. Les pantalons droits ils jouent très bien, ou même les jouent évasés من تحت هناك ils jouent très bien. Donc c'est à toi de voir. Les jeans ما نقولكش ما تلبسيش les slim, mais qui jouent 7/8e هكا شويه retroussé un tout petit peu plus large من تحت ils jouent خير. Voilà. Mais la taille haute c'est une bonne idée aussi, c'est bien. Donc le jean bon, je trouve que jack bien, jack normal à part avec la partie t'as les hanches. Des baskets blanches, aussi que j'adore. Voilà, pour la première tenue, je trouve que c'est dans le thème. Pour les baskets, elles sont bien, blanches. Date un rappel de couleur mal le pull. Basket chabon parce que جات مع le haut. باسكت عجبتني صافا، جات مع لو بول. عندي باسكت بيضاء basique simple et bien.
Bon, pour le week-end, je pense que basket bêta, ça passe, ça le fait. Après, voilà, la forme de sneakers, vue revue, elle n'a rien d'original, mais juice, j'aime bien la marinière, avec la petite basket blanche. Après, je vais dire que super stylé, super tendance, qui basique, عاقلة, gentil, lisse. Mais à part la veste que je trouve sympa, le barrière est basique. Mais bien, il n'y a pas de faute, yani. Donc ça va. بديتيها bien, Sonia, mais نحب نشوف خير في la deuxième tenue. Next. Très bon début pour Sonia. La première tenue عجبت البنات وياسمين. نروحوا نشوفوا la deuxième tenue. Deuxième tenue pour Sonia. هذه tenue تاع المهنيين. والله تعرف لها سونيا. Deuxième tenue, j'ai choisi un haut rose avec les manches plutôt évasées. Le détail que j'adore d'ailleurs. Plutôt sympa. Deuxième tenue pour Sonia. واش رايكم البنات؟ البول هذاك ما عجبنيش بزاف كيفاش مخدوم. لو بزاف شباب عجبني. ميم لي مونش تاعو بزاف شابين. En la voyant هكذا elle est bien. Mais بصح هذاك le pull ça sort pas mal avec le pantalon. Pantalon normalement il est en jean noir, fait donc les. Mais avec le pull avec non. Parce que le pull il est bien ça classique plus. Alors Yasmine, tenue ta week-end ou la machine ta week-end? Le haut, alors le haut, j'aurais vu un haut plus simple, blanc les volants, même d'ajouter la couleur. Mais bon, après, il joue, hein. Ça va, il est mignon. Bon, il joue. Ajouter surtout l'écharpe les derrière. J'aime bien. كبيرة هكا عريضة جات شابة ولو غري عجبني مع لو روز يجو كيف donc ça passe. Un jean gris foncé avec la petite bandelette argentée. Le pantalon ما عجبنيش ما مش كيفاش جاي جون يبان فيزو ما عجبنيش. سروال شباب مي ما جاش بيان مع هاد لا تونو كانت تعفسه واحده اخرى خير. Déjà بدلنا pantalon, هذا البنطلون noir fait la bande argentée في الكوتي. انا je serais toi mais نزيد je vais pas accentuer les hanches نزيد لهم une bande argentée parce que ça va encore attirer l'attention. Déjà noir, je trouve que ça dissimule. Le noir il يخبي شويه les défauts. Donc le noir c'est bien. Je pense qu'il est noir. هذا ماشي bleu foncé. Mais en tout cas c'est plus foncé. Le foncé يخبي les défauts. Mais qu'est-ce stylo هذيك la bande argentée ou la béda ou la je sais pas quoi, vraiment au mauvais endroit. Les bandes pour toi ça marche pas. Je pense. Même si c'est tendance, pour moi ça attire l'attention, du coup on échauffe plus avec le djiha et du coup c'est pas cool. Normalement, les parties dissimuler, il faut mettre des trucs très sobres, foncés, puis je mets banouche. On va pas nous attirer l'attention avec des bandes argentées. Là là là. Des baskets blanches, un petit sac à dos rose. J'ai pris aussi une écharpe grise. Pour les baskets, normalement on va les comme le ou la chibola. Mais ça va, le pantalon joue bien et l'écharpe هذاك. Les baskets شابين parce que جايين على حساب le pantalon noir, basket blanc en plus فيها le noir. باسكت صافا عجبتني بزاف. خرجت مع لا تونو تاعها فوتو مع السروال صافا راهي في لو تام. Le sac à dos. Bon, j'aime bien l'idée de sac à dos, week-end, tranquille, cool, décontracté. Après, bon, rose, kiff, je suis à déranger. Mais bon, après, franchement, c'est une tenue, les juice, ça passe. Un indir haftam. Juice pour un week-end, donc ça va, bien. Mais je suis super stylée, super tendance, mais juice, bien. Aïe, prochaine. La deuxième tenue, Sonia ما طاحتش في le rythme. Allez, نروحوا نشوفوا la troisième et dernière tenue. Troisième tenue pour Sonia. Alors, pour la troisième tenue, j'ai choisi un pull en laine, en gris, ouvert au niveau des épaules. Ça donne
Ça donne un style au pull. Le pull, ça va, خفيف. جاي normalement هذا اونلاين. Je sais pas, يبان لي anormal مع داك البنطلون. بون لو ما عجبنيش ما عجبنيش سورتو هادو اللي عندهم التناتف تاع منا ما j'aime pas c'est pas mon genre du tout. Yasmine. Alors, la troisième tenue. Le haut, le petit pull hada, bon, il est bien. On a adjbni, il passe. Il est simple, il est joli. Bon, fait les petits détails au niveau de l'épaule. Bien. Il joue, ça n'a pas moi, il joue. Mleh. J'ai rien à dire sur le pull, il n'y a rien de... Il n'y a rien qui me dérange. Il n'est pas waouh, mais il est pas... Il est bien. Déjà bien. En plus, j'ai l'impression que j'ai خير مع هذا الجين. Parce que comme je suis à محلول, comme la robe دخلت واقع للداخل, du coup on voyait bien la taille haute, حاطة وكنا نتبعوا في les hanches et tout. Là, ça dissimule شوية. Comme راهو من الفوق. Un jean clair, plutôt léger pour un week-end. Un petit sac pour mettre ce que j'ai besoin. Le pantalon de Sonia, il est bien. Normal, simple. Un pantalon simple, jean. Le pantalon كيف je pense يشبه le premier اللي لبساتو مش ما نحبش هاد لو جور تاع لي بونطالون يشبه. Le jean, c'est le même jean que tout à l'heure. تبع ربي ما بدلاتوش هو بالذات. Des baskets blanches, toujours en blanc. Voilà. C'est plutôt décontracté, stylé. لا توني ما عجبتنيش كاع بزاف سامبل مانيش نشوفها في ستيلي فيها افاغ لو ساك هذاك مي حاجه واحده اخرى شغل نورمال. Les baskets aussi دات الوالا. De toute façon, les baskets elles sont bien normales. Blanches, simples, normales. باسكيت بلون مليحه وشابه. الباسكت شابه عجبتني جاتها شابه. La paire de baskets, c'est la même. Bon, Sonia, كيفاش حكايتك? La même paire de baskets, le même jean. On a 3 tenues. راني نشوف la même chose, كتبت لي غير لي او. ياك؟ لا بدلتي سروال. مي بون فرانشمون كنت حابه نشوف سروال واحد اخر باش نشوفوا autre chose, حاجه différente. لا بدلتي لي غير لي او. C'est la même paire de baskets ou c'est le même jean. Donc c'est pas du jeu. هذا ما كاينش تلعب بيه افون. En plus, je trouve que قعدتي بزاف عقله بزاف لي t'as pris aucun risque. Il y a aucune pièce اللي راهي voilà tendance en ce moment ou la original parce que le thème il est très facile décontracté كلشي يجوز. Mais انا vraiment كنت نستنى une pièce un peu sympa, originale هكا qui sort de l'ordinaire, un petit coup de fun, petit coup de peps quelque part. Là راكي باسكت بيضاء jean ou tricot. Ça passe, mais ça passe pas très bien pour un week-end, mais pour le jeu, pour l'émission, que tu as حاجة خير. Le sac m'ajbnish, le modèle m'ajbnish, avec le détail, avec l'espèce de bijou, les راهو خارج منه doré هكا. Je trouve que c'est trop classique pour le look, décontracté. Je voulais un petit sac simple, ما فيش déjà les تبعت قادومة. Et je trouve pas خرج مع la tenue. Et c'est pas un sac pour le week-end, je trouve. Donc le sac. Voilà. Apparemment, notre deuxième candidate, Sonia, a un parcours sans faute. après نشوفوا la tenue finale. Direction la caisse, نشوفوا شحال سقمت لها. الله يبارك لي سونيا كاع يعرفوا يلبسوا ايه. سي بون بديت لك حلاوتك خلاص. شحال s'il vous plaît? La tenue سقمت لها 19000 دينار. شحال قعد الوقت s'il vous plaît؟ قالت لك 45 دقيقة. ياسمين واش رايك في الشوبينغ تاع سونيا؟ Alors Sonia, le shopping تاعك, bon j'étais chouïa déçue parce que ما شفت حتى pièce tendance ولا t'as pris aucun risque.
gentil, raté le même pantalon لبستيه 2 fois, la même paire de baskets لبستيها 2 fois, je ما شفتش vraiment ما نوعتيش كامل raté vraiment. Après c'est simple, ça passe, mais franchement pour l'émission كنت حابه un peu plus d'effort. Donc bon, non plus ما شفتش حاجه hors thème. À voir, ما باش كحتخيري mais راني نستنى نشوف لو ديفيلي تاعك. سونيا راهي تشوف في روحها وتقول اوفيسيال انها هي ميس شوبينغ تاع هذا الاسبوع مي لا كونكورونس سي رود. لو تيم تاع هذا الاسبوع ستيلي بور ان ويكاند، ماكياج خفيف ونروحوا نشوفوا البنات. بعد le parcours sans faute اللي دارتو سونيا، البنات راهم يستناو لا توني فينال افيك امباسيونس. Ladies and gentlemen, سونيا. La première note جينا من عند سابرينا. اوه 6 نقاط من عند سابرينا. او بدا الكومبلو. سونيا عطيتك لا نوت تاع 6 باسكو السروال ما عجبنيش بزاف، سامبل بزاف، بلس لو ساكادو كاخر ديتيه على حساب لا كولور تاع لو شال. قمر. اوه 6 نقاط من عند قمر. البارح صابرين عطات لها 8 بوان. انها الحرب. سونيا عطيتلك لا نوت دو 6. لو بونطالون كان بيان مي لو بول كان ديتي لو غري هذاك يجي بيان ولا هذاك لو بلون هذاك لو روز بان لي بلو كلاسيك على ديكونتراكتي فوالا. Et enfin, Tin Hinan. Chinou pour les intimes. كيف كيف 6 نقاط من عند تين هنان. سونيا عطيتك 6 باسكو جو بونس ما راكيش في التام جو بونس باسكو لو اللي لبستيه ما بانيش تاع ويكاند. ميم بونطالون ما عجبنيش ما جاكش بيان مي لو شباب مي ما جو بونس ماشي تاع ويكاند. باسكيت توب شابه ميم سي لو ساكادو جاك بيان ميم لا كولور روز بال جادور جام سيت كولور مي بون برك لو ما جو بونس ماشي داخل في لو تام. لو تيم دو لا سمان ستيلي اون ان ويكاند وغدوه ان شاء الله راح يكون دور صابرينا اللي بوركوا با راح تسي تكون نوتر ميس شوبينغ دو لا سمان. نتلاقاو غدوه ان شاء الله. تبقاو على خير. تشاو اريفيديرتشي.
هذا البرنامج برعاية مروة.